Pandora. Those Fatman. chains, yeah. Mes būsim two chains. Aš nesustabdysiu. Posas trukdam. Uff, too close. Oh my god. Danis is probably dead. Nežinau, ką tas nazyba bandė sustabdyti. Arba turi, arba turi tą, arba ne. Kur tu nušokai? Už vartą? Help! Šokai iš naujo. Dar biški, palaikykit mane. Šiam, šiam. Šiam. O, čia vėl skalau. Fuck, what the fuck, ah! Jie neima šainą dabar, tai galėsim regroupinti full šainą visom pajėgom. Žagarai skill. No, she's... Yes, she is. Kur nors yra nova, matau nova. Prepare to kill. Oi, nei. Bye bye. Woohoo! Bless! Nu, aš buvau iš ten išėję. Čia yra visi jie. Why do you never come help? I come. Oi! What the fuck is going on? Jie padarė tą kompą, oh my god, I can't believe I did it. Wow, fucking perfect. Čia tas ir Sonia. Oh man. Woo! Go show it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Cali like it's your birthday. And you know we don't give up, it's not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bug. Mama, I got what you need if you need to fill a bar. I'm in the habit of sex, I ain't in the making love. So come give me a hug, you're getting broke. Nu man reikia dabar saugos pridalimą. I would if I would have. Bybė, nepabėk. Bet pridavė. Minioną gydo. Tas vienas minionas, žiūrėk, atsipušinė nuo visų. What? Tik. Čia visų tų tankų hitus. Tu man atrodo, šitą reiktų rašyti. Netiks to. Spammer. And there's absolutely nothing they can do about it. Перережа. Okay, Cox, perfect timing. I love it. No idea. Prieš ką aš jums žemės pasakant? Prieš aš matro. Fuck. Šiet, be man. O, Liorikas. Rekt. I was second time, right? Still kidding. Okay. I'm gonna go to Sigilic. Man's brother should have a healer. Oh, no, wait, never mind, we're fine. Okay, mine.
man vis tiek. Jo, tau pats tas išeit. Ja. Klik the noob. Klik the noob. Gerai, palauk. What the fuck is klik the noob? Jis reik nufotkin kaip nors.